Nii, alustame kohe. Kuidas siis üldse sinna pääseda? Mida võiks teada enne, kui kasutama hakkame? Kasutajaliidese juures, sätete juures, mis toimub? Aga kõigepealt, kuidas saame sinna? Ja kõige loogilisem lihtsalt guugeldame on ju ChatGPT, vaatame, see link, vajutame peale. Väga tore. Nendel on uus maandumisleht vahepeal tulnud, saad lihtsalt kerida vaadata, mis temaga teha võib üldse. Tegelikult neid kasutusvõimalusi on tuhandeid selles mõttes, et oi-oi. Need, mis ma sulle siin näitama hakkan, võib-olla ei pruugi sind üldse kõnetada, sest need ei lahenda sinu probleemi. Et näitakski sulle lihtsalt, milleks ta on võimaline, et sa oskad ise pärast mõelda, et oma probleemiga lahendada. On. Aga paneme kohe start now, alustame siis. Sul on vast ingliskeelne, kui sa ei ole veel muutunud eestikeelseks. Ma näitan, kuidas saad seda teha ka, aga kõigepealt, kui sul on konto, on ju logid sisse, kõik on hästi, kui sul ei ole, registreeri. Saad teha Google'iga, Microsoftiga, Apple'iga või lihtsalt pane oma email. Kooluga, aga ma olen Google'ga. Nii, oleme nüüd siin, ma näitan sulle kohe ära, kuidas eesti keeleks panna, kui sa soovid. Vajuta oma profiili mööle siit ülevat ja sätted või settings, mis sul seal inglise keeles on. Keel, language, on ju. Ja siin sa võid kohe kirjutada klaviatuurile eesti on ja ta on kohe sulle ette. See ei pea siin hakkama seda kirjima otsima, kus eesti on. Saad muidugi vene keeleks panna või mis tahes keeleks, vahet pole. Kui sul on hele versioon, saad kohe tumedaks tõmmata siin. Ma eelistan tumedat, nii et jääb see niimoodi. Kirjutan teile midagi kohe, tere, lihtsalt. Nii, miks sa minuga teises keeles räägin siis selles keeles. Ma tahan näidata sihukest asja, et panid tähele, siin hüppas mingi 4O, et mis see on. Ahah, nüüd läksid eesti keelseks ja et tegelikult see GPT-4O on uus mudel, mis on nendel tulnud ja antud hetkel, kui ma praegu siin räägin, nad lasevad tasuta plaanil seda 5 korda päevas kasutada. Aga see võib muudlik olla nii, et ma ei garanteeri midagi, on ju. Et sa ei taha seda raisata ära, raiska seda. Seal on paar head funktsiooni. Et kui sa lihtsalt tahad lobiseda, siis parem sellega tasuta plaaniga. Ja kui sa tahad, et ta räägib sulle kõva häälega ette, mis ta siin kirjutas, saad siia vajutada. Saad kopeerida seda. Kui sa pole rahul tulemusega, paned siia, et palun kirjuta uuesti sama asja. Ja kui sa pole üldse rahul tulemusega, paned siia, annad nendel ikka märku. Et nad saavad sinu tagasiside alused paremaks teha teda, on ju. No siis saab mudelit muuta. Nii, sa panid tähele, et siia hüppas uus vestlus. Ta ise mõtleb mingi pealkirja välja, see lauseb, millega sa üldse siin teemat alustad. Ja seda saab siit lihtsalt kiiruga ümber muuta, kui sa tahad kuidagi loogilisemalt omal organiseerida kõike seda, mis siin toimub, on ju. Saad arhiivi, saad arvustada, saad ka jagada ja et kui tuleb mingi huvitav jutt, saad kellelegi näidata, sotsiaalmeedias kas või visata. Saad isegi vestlust panna leitavaks, ehk siis keegi võib kuules leida seda. Saad omal SEO-d teha. Aga okei, vaatame, kuidas see välja näeb. Nii, tere ja alustame siis kohe ChatGPT-ga, oleme tagasi siin. Siit saad uut vestlust alustada. Siit saad kinni panna selle, kui see häirib, välja logida siit. Ja siin on sätted, vaatame sätted ka siis üle natukene, mis siin nii palju asju. No teemast ma rääksin, sest räägin hiljem, mis see andmeanalüütiks siin on. See on huvitav lisafunktsioon siin nendel. Siit saad kõik arhiveeritud vestlusi vaadata, saad kõiki arhiveerida korral, kõik, mis sul siin on, saad kõik ära kustada. Ma ei soovita neid kahte siin näppida, muidu saad pärast jama, sa ei leia midagi, kustad ära kõik. Siit saad kõne muuta, kui sul ei meeldi see isik, kes sul räägib, saad teisi hääli panna. Tahad temaga vestlust või seda kõne teha näiteks andmete juht, elemendid. Siin sa annad nagu luba nendele, et nad võivad sinu sisuga oma mudelit treenida. Kes see teab, kas nad tahavad kuulda seda, et selles mõttes ole ettevaatlik, mis sa temaga siin lobised ära mingit tundlikku sisu anna, on ju. Saad oma kõiki jagatud linke vaadata, eksportida välja kõik andmed, kui sa tahad ära kustutada kontod või lihtsalt säilitada oma infot, seda annab sulle e-mailile. Ehitaja profiil ma näitan ka pärast, see on ka üks lisafunktsioon, mis tegelikult enne ei olnud tasuta plaanil, nüüd on. Saad ühendada oma Drive'i siin, OneDrive'i, kus sa tahad mingit faili hakata viskama talle. Võiksid ka autentida muidugi oma kontot, saad rohkem turvalisust. Saad igalt poolt välja ennast logida, kus sul on see konto aktiveeritud veel kuskil seadme. Nii, kõik oluline vastu öeldud.